ammentai, si depint tundiri ca est puru una pulizia chi ddi fait a sa bestia. Si aciocat genti, su tanti su personali chi ddoi serbiat po dda tundiri, si faiat cumenti una festixedda, no? Si tundiat e poi candu si finiat de tundiri si faiat su prangiu e giogant a sa murra Cantant a chini fut bonu a cantare e totu cussas cosas. Faiant una festa, una festa manna, 'eniant invitant, fadiant s'ermocontu, cussu non mancat mai. Deu so andau medas bias a tundiri po Verdecis de Pinna a su monti e ddoi tenere trinta o coranta personas, faiant una bella festa no Si prandiaus de petza. Totu, totu, calicunu si coiat puru. E sa lana dda 'endiant, dda sacant sa lana e dda 'endiant. Si tundiant un'annu, ad esempiu, ocannu ddas tundeus, po fai unu paragone no, e poi abarrant dus annus senza tundiri, poi su terzu annu si podiant, su terzu o su cuartu si torrant a tundiri, poita no in d'un'annu no est ca ti fait cumenti s'erbega una surra 'e lana no Non ndi fait sa craba, ndi fait meda prus pagu, cumprendi. Cosicché non podiast tundiri, non serviat, su pilu 'oliat, nc'est unu pagu longu. Su pilu ddu depiaus bendiri a is talanesus ca nos 'atiant is bertulas. Bertulas po po su cuaddu, po ddu carrigare su cuaddu, ddas faiant de pilu 'e craba. E nosu is bertulas non si furint utilis, ca tandu no est ca tenias tenias ateru aterus stergios a portai in manu, fut sa bertula o sa tasca. E tandu cudda lana est racimolada mediamente, no ite unu chilu 'e lana. E dda pagant puru, m'arregodo ca a periudus a cincuxentus francus su su chilu, e chi unu portat centu ervex si faiat cincuantamilla francus, fut meda tandu.